أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku a manga Muslim, ya tanu menem pangagian na ngin i taman a dusa nu manga taw a pedtibaba nian pedtagak su kapedsambayang nian. Aden ayatan nu Allah sa Suratu Maryam, a ika-59 ka ayat, sa ya nadtalu nu Allahu Ta'ala: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Aden manga taw a makambuat a edtalipenda kanu kadsambayang. Sa ya nian tatangunutan na su kiug a ginawa nian. Na entu ba a manga taw na ibagulug sian kanu naraka a ya nin ngala na Ghayya. Madakel i initafsir kanu naraka a Ghayya. Ka su ped na isa a kalut sa naraka Jahannam. Su ped menem a inima'na kanu Ghayya, isa a naraka a subla su kagiabu, subla su kaledsik, ka apia su nan imbu na di den genggenen u badan nengka. Apia su bun imbu na di nengka den genggenen abadan su entu ba a bau nu naraka a bagulugan kanu manga taw a midtalipenda sa kadsambayang. Manga pagali ku a manga Muslim, amaingka ilen tanu i namba a ayatan na ya initafsir i Ibnu Abbas na entu ba a manga taw pedtalipenda, pendiang-diang sa sambayang na pedsambayang bun a manga taw. Ugaid na ya nian tatangunutan na su kiug a ginawa nian. Ka apia da pakaangga salkanian a masla a dait a makaangga na di sian pedsambayang ka lupan sian edsambayang kanu kiug u ginawa nian. Ya nian makalabi na kandalemet ian, ya nian makalabi na kapangarap ian kanu manga taw a migkapulu bu sabap bu kanu posisyon inunta na di bu edsambayang i entu ba a bangarapan ian. Amaingka pakatika ka bangarap sa taw a di edsambayang, na ngintu ka su Allah na di nengka matika mangarap, ya nengka den katika bangarap i taw anan a pedtutungen kanu apuy sa naraka sabap sa kanu di nin kapedsambayang. Katawan nu manga pagali ku a manga Muslim, kinatulun a namba a ayatan na kuliang su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natawag nin si Jibril alaihi salam, sa gay nin pedtawag na baguliang sekanin. Sa ya nin nadtalu: يا جبريل تضيع أمتي الصلاة؟ Ngintu tigin Jibril aden pun besen demiang-diang kanu ummat ku kanu sambayang? Ya nadtalu ni Jibril alaihi salam: يا محمد، يأتي أقوام من أمتك يبيعون دينهم كله بعرض من الدنيا قليل. Ya nadtalu ni Jibril, Muhammad, makambuat kanu manga ummat nengka i manga taw a basan nian den su agama nengka langun. Sa ya nian isambi na su alaga nu dunya inunta na subla i kapaidu nin. Subhanallah. Aden manga taw a isambi nian su kadudunyan kumin kanu agama nian. Aden manga taw a apia pedtawag sa bank, su bank na tabulug ian bun penggula kanu penggula nian, aden antu na ya panggalbekan na iniharam nu Allah. Panun ba antu i di katiwa nu Allah kanu manga taw? Panun i katika nengka di penggula kanu sambayang? Inunta na nia ba a sambayang kena mana kaped kanu rukun nu agama Islam a initulun sin sa dunia. Su sambayang na da itulun sin sa dunia ka inipalapit kanu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam lu sa ikapitu lapis a langit. Katawan nu manga pagali ku a manga Muslim, aden isa a mapanudtul ku salkanu. Bibiag pan si ama, aden isa a babay a minatay. Nakalabi 5 lagun den su kinapatay. Kinapasad sambayang sa Idul Adha, nakauma su kaluma nin, ka ya nin nadtalu na, "Ustadz, bagangayan ku seka, ka ipapagilay ku salka su lebeng i kaluma ku ka nakalabi 5 lagun den a midtubak su lebeng." Kinapasad sambayang sa Asar, pipawangan su entu a lebeng. Na ya makagaip su kinambensar u kubur u entu a babay na gasandeng su babay sa da meldak sekanin kanu nakalabi 5 lagun. Subhanallah. Ya gailay na naldak su ginis a iniputus sa kanu unung nin, iniputus sa kanu lawas nin, naldak langun intu na pedtakilid bun su babay sa migkaraw den sekanin. Subhanallah. Ya nilan pinggula, tinagak ilan, ka ya nin bun nadtalu na da pedtabangan sa taw a minatay, ka amaingka da nin indua su ginawa nin kanu timpu a bibiag pan, na ya pan pedtaliman i laki a dua sa kena nin nasisita su laki a kapendua. Ya kinagkapita, manga pagali ku a manga Muslim, aden nakauma a pandita a bagu pun i kinapatay. Bagu pun i kapatay nin, ka di aku galipat na nakalabi salagun pun i kinapatay nin. Nakauma, sa ya nin bun nadtalu na, "Ustadz," tig nin, "na ngintu da bun dusa ku?" Inidsan, duken, kagina kinagana, bagangayan ku seka, ka ipapagilay ku salka su lebeng i kaluma ku ka nakalabi 5 lagun den a midtubak su lebeng. Kinapasad sambayang sa Asar, pipawangan su entu a lebeng. Na ya makagaip su kinambensar u kubur u entu a babay na gasandeng su babay sa da meldak sekanin kanu nakalabi 5 lagun. Subhanallah. Ya gailay na naldak su ginis a iniputus sa kanu unung nin, iniputus sa kanu lawas nin, naldak langun intu na pedtakilid bun su babay sa migkaraw den sekanin. Subhanallah. Ya nilan pinggula, tinagak ilan, ka ya nin bun nadtalu na da pedtabangan sa taw a minatay, ka amaingka da nin indua su ginawa nin kanu timpu a bibiag pan, na ya pan pedtaliman i laki a dua sa kena nin nasisita su laki a kapendua. Ya kinagkapita, manga pagali ku a manga Muslim, aden nakauma a pandita a bagu pun i kinapatay. Bagu pun i kapatay nin, ka di aku galipat na nakalabi salagun pun i kinapatay nin. Nakauma, sa ya nin bun nadtalu na, "Ustadz," tig nin, "na ngintu da bun dusa ku?" Inidsan, duken, kagina kinaganat u, tig nin, ka gay na saki i naangayan nilan. Sabap bu, tig nin, ustadz, sa kanu limu ku, gagaw ku, na pinggula ku indua i taman a laki a natawan. Na ya nin inidsa, ngin i pinggula nengka kinaganat ami? Ya nin bun nadtalu, pinasaged ku su langun u manga taw a pedtulung kanu bangkay. Ugaid, tig nin, ustadz, na baguliang sekanin. Ya nami tig nin ustadz na gay pan. Kinabubu nami lun tig nin ka binubuan nami sa ig. Na ya ta tig nin ustadz pakikineg na mana ka tig nin minugu sa waga na apuy. Ka maitu ba tig nin ustadz i kinasagisi nin. Sinemagisi su lawas u taw a minatay. Taman sa pinasageb nin su langun u manga taw ka binubuan, ka binubuan ka sinanggap iyan su bangkay antu a da maledak. Guna mapasad sa nasanggap den na ig, inangapan iyan su kapedsenep u ig. Na ya tig nin makagay pan tig nin ustadz, guna tig nin pedsenep tig nin su ig. Guna nami tig nin pedteyawi su minatay. Na ya tig nin makalidu sa ginawa na guna nai mailay su minatay. Na ya ka tig nin ilay ustadz na mana tig nin uling a migketem lun. Ka tidtu-tidtu tig nin i kinagketem u lawas u taw a minatay. Ya nin bu nakasumpat. Kagi su Allahu Ta'ala bu i matau. Da kadugi nanuget nakauma su kaluma nu minatay enggu su wata nin. Sa ya pedtalun u kaluma, ustadz, mangeni kami sa leka sa tabang. Sa induan ka tig nin i kaluma ku antu sa di den siksan nu Allahu Ta'ala. Ngin a edtalu nin? Kagi ngin besen i galebek a kaluma nengka antu sa timpu a bibiag? Ustadz, da katawan ku a galebek nin a mawag. Ka amaingka ya embitialan i kinadiwalay nami ustadz na tidtu a malitia tig nin sekanin sa laki. Ka amaingka malakaw aku ka edtalun ku i da ka pan, da ka makaw na mauli aku sa walay. Na endaw ku ginanatan lu kanu walay ku na lu ku bun ba sekanin kauman sabap sa kapalitia nin sa laki. Amay menem ustadz ka ya mambitiala i kalibak, na da ku makineg tig nin i kaluma ku antu sa nakalibak sa apia nakaisa. Ka amaingka aden manga pakat nin a makabawang den sa makalibak silan, tagaken nin su manga pakat nin. Ka ya nin bu idtalu na masela a dusa. Amay menem ustadz ka ya embitialan i kakalimu, na ya ku madtalu sa leka a kakalimu nin, na apia su ipedsungit nin, amaingka aden mangeni lun na inggay nin pamun, ka sabap entu ba tig nin sa kanu kalimu nin. Ya nadtalu, kagi bagumanan nu Allahu Ta'ala su dusa ni kaluma nengka. Ka di iguma intu nu Allahu Ta'ala si kaluma nengka u dikena aden tidtu-tidtu a galebekan nin a da kalini nu Allahu Ta'ala. Umanan nu Allahu Ta'ala su tiuba salkanin sabap sa papendalebutan nengka su Allah, ka su Allah na da salkanin i katalimbut. Da kadugi na pira ka minutus, nakauliang su mama. Inenggat nin sa ustadz na sia ta embitiala. Ka da tig nin matau sa nia. Pedtalun ku den tig nin sa leka. Seka enggu saki enggu su Allahu Ta'ala bu i matau sa nia. Nakalabi 40 lagun kinadiwalay nami kani kaluma ku, nakaisa ku bu sekanin nailay a nakadsambayang sa taman sa nakalabi 40 lagun. Subhanallah. Manga pagali ku a manga Muslim, ngin den a kawag i taw a di edsambayang? Ngin den a kasela na mulka na Allah kanu manga taw a pedtibaban nilan i di nilan kadsambayang? Kagina ka maitu, manga pagali ku a manga Muslim, kena man mawag a taw i nalimban, ya mawag na taw a nalimban na di den matau magumbayang. Embitialan tanu bu i kaped a kawagan nin su taw a di edsambayang. Ugaid na ya ku madtalu salkitanu na edsambayang ka ren, gagalu na di ka pan kasambayangan, ka ya mapasang a taw na endu bu edsambayang amengka minatay ka ibeludep sa masgit, ya katanudi u da nin talima su agama sa bibiag pan, na endu nin pagkalek i pedtalima ka minatay ren. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.